Neu tema empat puta. Neubaca tema lé. Han deuh ku-eu, meunyo nyan tulisan kan, nyan tulisan han deuh ku-eu, payah kujak kir mata balek lé. Bersatu Aceh dengan PA. Kiban cara nyan taseumike di tanyoe Bersatu Aceh dengan PA? Berarti tanyoe bangsa, tanyoe keunan lom keulayi. Tapuwoe maruah lé keulayi, maksud aneuk-aneuk syuhada. Berarti meunyo meunan neupeugah kan, bacut lôn tanggah kan. Sama nyan, kali nyoe tapeugah tentang PA sang, kiban tapeugah. Sebagian besar kan, sebagian besar meunyo rakyat Aceh mungkin han seutia lé. Dikarenakan pakon tapeureulèe tapeugah, kan kah? Nyang pertama lé peureulèe tapeugah. Inoe ketua PA na kheueh panglima. Nyoe droe keuh Bang Muzakir. Beutôi. Seandai jih gobnyan dalam kinerja di Aceh nyoe, engkah beutôi-beutôi gobnyan geuikot peukheun ajaran wali, engkah han meupaloe partai PA nyoe. Gobnyan tok sidroe meupaloe, partai-partai meupaloe, ureueng-ureueng Aceh gadôh keupeurcayaan inoe keu partai Aceh. Kabi. Nah, lanjut Bang Rizal, peugah droeneuh ilèe Bang Rizal, untuk peugah ilôn untuk na Teungku Rahim Maulana empat. Lanjut Bang Rizal. Iji meunoe nyan pembangkang kan, iji geutanyoe uroe nyoe harus takedepankan taat keu pemimpin. Geutanyoe watèe ka takedepankan taat keu pemimpin nyoe, di sinan geutanyoe ka na sifeuet sami'na wa ata'na, berarti lôn deungö, lôn patuh. Meunyo pimpinan geutanyoe berarti ka geuterjun lam hai cok keuputusan rot politik, geutanyoe payah sami'na wa ata'na rot politik. Watèe ka lam politik, watèe ka lam parlemen Indonesia nyan, ata geutanyoe meunoe tapeugah, jujur tapeugah. Di saat geutanyoe ka tagabong ngon politik, nyoe seundiri jih geutanyoe ka taakui konstitusi Republik Indonesia. Otomatis geutanyoe ka diikat deungon aturan undang-undang 1945. Nyoe saboh, nyoe payah taakui, memang geutanyoe ka diikat. Jadi talop lom, tapeudalam lom pemikiran geutanyoe. Sumpah geutanyoe, ideologi geutanyoe beda ngon sumpah jabatan nyang na lam parlemen awaknyan. Sumpah geutanyoe lillahi ta'ala memang hana tameulapék aki watèe tameusumpah. Seudangkan sumpah awaknyan, sumpah nyang dipeuduek Quran di ateueh ulèe sagai. Nyoe beda jih. Cuma geutanyoe uroe nyoe nyang ka tameusumpah hana tagilhô, hana talapék aki tagilhô tanoh nyoe, meumakna han jeuet keu saboh masalah demi keulanjutan tacok rot politik. Kon makna tapeulegal sumpah nyan, kon makna jih talanggai peurintah wali. Wali konfom gobnyan, Allahyarham Allahummaghfir lahu, gobnyan ka jroh geuh dan konfom gobnyan, matlamat gobnyan jeulaih. Aceh cok secara meudelat. Teuma uroe nyoe ka meuubah secara politik, tanyoe payah tacok secara politik. Teuma cara cok politik nyoe pun na metode dalam cara tata cara jih. Jroh, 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 mé lagèe meunan droe. Nyang kamoe ho. Lanjut. Dan peugah bak ilèe pembangkang, na bantah-bantah ju lé. Meunyo bak lôn lagèe nyang geupeugah kan, nyoe prinsip pribadi lôn kan, prinsip pribadi lôn. Karena tanyoe pakon, tanyoe punya prinsip tersendiri dan beda-beda pemikiran, kan meunan? Nyo, nyo. Meunyo bak lôn kan han ilop lagèe abang meunan. Karena pakon? Di saat inoe ka toe deungon pemilu, ureueng-ureueng kader-kader PA nyoe kan ka bersuara, nyoe nyang peureulèe tapeugah, kan kah? Pakon di saat hana pemilihan, mantong jiôh ngon pemilihan, kader-kader PA malahan ketua PA sendiri kan jareueng bak peugah haba. Pakon di saat dikarab toe ngon pemilihan ka geupeugah haba ureueng nyoe, nyoe partai PA adalah partai sah untuk ureueng Aceh. Oke. Peu kheueh nyoe saboh isu untuk memenangkan diri dalam partai PA ataupun kiban? Kon, kon, kon bang, salah droeneuh. Nyan warosa peujeuet PA, kader-kader PA hana geupeugah haba lé, karena ka salah jalur bak huköm awak Aceh. Antara hana beusatu lé ngon PA, maka jih awaknyan hana ipeuduek lé, hana ipeudeuh droe lé. Nyan di saat ka pemilihan baru iterjun ke lapangan. Nyan ban politik PA jinoe. Nyan ho. Ana, meunyo bak lôn kon nyan Bang Ega, meunyoe lagèe tapping, Pak Yub beutôi lagèe tapping nyoe di bang relawan nyoe kan. Karena pakon, ureueng nyoe hana bersuara di saat ka toe ngon pemilu mantong hana bersuara tentang cegatan PJ pih hana bersuara. Apapun hana bersuara ureueng nyoe. Nyang bersuara kan itu calon-calon tim ses. Soe peugah haba lé? Doka lé, Doka, Doka. Lanjut Doka. Lagèe Parnas nyoe segala macam kan, nyan perlengkapan geupeugah kan. Jadi berhaklah meunyoe ureuëng dalam kader PA nyoe untuk peugah haba demi rakyat. Pantas, Teungku. Dan kamoe kan berhak berkoreksi tentang kader nyoe, berhak berkoreksi. Peue ta duduek gobnyan keunan, peue ta kinerja gobnyan. Mi eh tingkat peukara-peukara Aceh han ék geukoreksi lé. Tapi bék neupandang mantong, bék neupandang seolah-olah PA hana berbuat. Irong payah neupandang sudut pandang jih. Parnas kan ikut ambil andil juga. Peue jak cok teurimong manfaat sagai bak ureuëng Aceh inoe. Parnas meunoe, menurut setahu ulôn, Parnas nyoe adalah mengoreksi partai. Diam, diam, diam. Bék karu, bék karu, bék karu. Partai. Droe, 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 droe. Salah jawab, tapi peugah-peugah masalah partai. Payah urui lé, UU PA, bék lé pike keu partai politik. Ka ada ureuëng partai-partai. Iem, sidroe-droe peugah haba, bék emosional. Meunyoe hana, nyoe kulungkok rum. Nyoe lôn jok miet ilée keu asli darah Aceh. Lanjut, nyoe bersatu Aceh dengan PA. Droeneuh ho reundong. Ilée nyoe lôn jok miet nyoe. Oh, siat. Oh, meunan. Maklum PA hana meuguna, Teungku. Ka hana meuguna. Nyang bék karu-karu, nyang bék karu-karu. Ka lanjut. Nyoe ureuëng dewasa mandum dalam rum. Nyang bék neucok saboh tindakan meupancing meuhina keu ureuëng laén. Masalah hana seunang keu PA hana peue-peue. Nyang peunteng bék meuhina ureuëng laén, bék meuhujat ureuëng laén. Lanjut darah asli darah Aceh. Jaringan droeneuh kureueng paih. Seubeuna jih Teungku Degam kan, meunyoe partai PA kan, partai Aceh nyoe hana salah. Partai hana salah, meunyoe bak lôn hana salah. Karena pakon? Nyang salah nama partai jinoe bak pandangan, bak sudut pandang masyarakat, dikarenakan kan ureuëng-ureuëng di dalam. Buet ureuëng nyan keuh nyang brok nama partai inoe. Seandai jih ureuëng di dalam nyan, ketua dalam partai. Bèk lé bantah, Dokto, anteuk bantah, tok miet lé. Bai peugah haba droe-droe. Lanjut, Bang. Seandai jih ketua dalam PA geutu'oh perjalankan dan geutu'oh tuntut peue ta peukheun nyang harus dipeubuet lé ureuëng PA nyoe, kan kah? Bila memang hana meuhase nyang tuntut nyan kan, bèk geupeutimang ilée partai. Ya. Apabila geutem tuntut ata nyan, mungkin rakyat kan tanpa dipeugah peumeunang PA, PA akan menang tersendiri. Nyan menurut pandangan lôn. Ya. Tadi lah, Bang. Oke. Nyoe lôn lanjut. Sidroe-droe, sidroe-droe. Teungku Alif Tamin enteuk geupeugah. Jadi, droeneuh peureulée peugah haba, ya, Bang. Lanjut, Bang, bak sampéng darah Aceh. Sini lanjut. Nyan neupeugah nyoe ureuëng nyang ateueh hanjeuet diseumiké nyang ka meujanji-meujanji awai. Lanjut ju. Nyan dikarak-karak di keunan sikai teupeu droe bangai. Geupeu pinah gob nyang carông. Jak duek jih nyang bangai uroe nyoe. Nyang untuk ata bansa Aceh hana seuleusoe, hana peuleueh utang janji awai. Seukian boh peumiléh ka, padum boh peumiléh ka mulai 2007, bah. Mulai phon dipeugah partai PA, bah. Nyoe, lanjut ju. Mantong Irwandi, mantong phon Irwandi dudoe baru dipeugah partai PA, bah. Nyoe, uroe nyoe lanjut. Ot na ka masih. Untuk, nyoe, lanjut. Untuk bansa Aceh. Lanjut. Jangankan peue laén uroe nyoe, bang ladôm-ladôm, hana mandum. Ya. Neujak rang peulosok-peulosok bak dewan nyan, nyang peugah nyang politik, soe nyang politik, nyang adum politik, bak pangku dewan nyan, ata masyarakat neujak neugok-gok sigoe, neuyue jak lam peulosok gampông, rumoh ureuëng balée, rumoh inong janda, rumoh ureuëng tuha nyang hanjeuet, hana layak mita raseuki, bang. Jeuet glueng, bang. Meunyoe hana kuba. Ha, neubuka mic, neubuka mic, ka roh salah tu. Neubuka mic, neubuka mic, Teungku Kasi. Ka lanjut. Lanjut, Teungku Kasi. Nyan lé nyang ka kupeugah nyan. Ha? Lôn cagée Darufalah, sagoe Darufalah. Ka kututoe droe. Daerah dua Simpang Ulim. Ka kutupat, ka lanjut. Hana peureulée seutôt kupeugah haba salah ka nan jak. Ka hana payah kuseutôt droe. Panglima ka mandum turi. Oke, tok mic di droeneuh, lôn tanyong jinoe. Ngon partai PA, partai Parnas, partai Golkar, PDI. Nyan mandum partai boh bansa nyan. Oke, partai boh bansa. Meunyoe nyan partai boh bansa, bang, nyang peubloe bansa, nyang peubloe bansa, nyang jok péng 100 ribée. Keu rakyat neupiléh lôn nyan awak peubloe bansa. Oke. Peubloe bansa uroe nyoe meunyoe ngon politik. Nyoe. Peubloe. Ahli peubloe ka meunang, bang, duek peuoperasi keu ureueng chik droe maséng-maséng, bang. Hana pike lé untuk rakyat sidroe nyan. Nyoe. Meunyoe kon lôn mulai 2007 jeuet partai PA, oh, 2023 ka uroe nyoe peutiga pemiléh. Sampai tiga lé Jawa nyan uroe nyoe ijuek PJ soe, Bujiato lé awak nyan. Nyoe. Ipeugah tambang meuh lé awak nyan. Meunyoe rakyat manual cangkôi, drop. Nyoe dewan uroe nyoe, bandera igong ikeu dewan mang siuroe suntok kujak Banda Aceh. Bandera, tiang bandera igong ikeu kantô dewan dua krek. Thon pajan ini peuet nyang sikrek deuk nyan, kiamat donya. Nyoe. Rapoh kita. Oh, ngon uroe tarek. Nyoe. Nyan peugah lagèe lé, baru jeuet neutanyong lom, kertas soal baru kubi lom. Oke, tok Bang, anu budi 2000 phon, thon 2000. 2005 baru teupiôh. Bèk neupeugah-peugah PA neupeugah. Ban tagai ngon GAM ureueng. Oke, na nyoe na Bang Junaidi dari Pasè. Oh, bèk kabuk, bèk kabuk. Tanyoe ureueng-ureueng ka dewasa nyoe. Bèk kabuk, bèk goyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang rakyat tu, uroe nyoe saya tu guru nyan lheueh peugah. Ka bereh. Peuraya tu. Nyang bèk goyang, nyang bèk teumeunak apa? Nyang bèk teumeunak. Hana, abang. Hana teumeunak ada ureueng Aceh. Hana teumeunak ureueng Aceh. Ah, nyang bèk teumeunak. Meunyoe teumeunak, kuyuk kutik aju. Tanyoe hana teumeunak. Tanyoe kon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Belum. Mantap. Lanjut. Di ureueng Aceh mandum. Ya. Oh ya, tu ureueng Aceh. Ureueng Aceh kan awak pajoh bu ni, awak pajoh bu soe. Lanjut, lanjut.